И тека идва един много специјален поздрав од мен, диџеј Киро Скалата. За најјаките момчета на квартал Луковица, Пештера. Дубаи за Леденја, за Коте Боса, за Езел Баба, за Брус Ли и за Трајко, шампиона. Леденија шампиона, иска този поздрав за неговите братја, за најмошните на Пештера, Дубаи специјално за Коте Боса. За Трајко. Непобедимија, и за Брус Ли шефа, и за Езел Бабата, за најголемите на квартал Луковица. Кадето влезат, всички мълчат и спазват тијахнија закон, кај дикена лен пенена. Акава си анди Пештера, о најзурале саворе замрзнинена ленца. Сообразинена пес, те на керен грешно стъпка, че после става лошука, на кажинена лен. Гила бава ме о диџеј Киро Скалата е пандже праленге. Нека те шунена саворе, кон си о Леденија, о Котес. О Брус Ли, о Трајко Стај. О Езел анди Пештера, Дубаи, нашти копиринена лен. Акава пандж шампионија катар накена. Јак мукена. Леденија шампиона, иска този поздрав за неговите братја, за најмошните на Пештера, Дубаи специјално за Коте Боса. За Трајко. Непобедимија, и за Брус Ли шефа, и за Езел Бабата, за најголемите на квартал Луковица. Кадето влезат, всички мълчат и спазват тијахнија закон, кај дикена лен пенена. Акава си анди Пештера. О најзурале саворе замрзнинена ленца, сообразинена пес, те на керен грешна стъпка, че после става лошука, на кажинена лен. Гила бава ме о диџеј Киро Скалата е пандже праленге. Нека те шунена саворе, кон си о Леденија, о Котес. О Брус Ли, о Трајко Стај. О Езел анди Пештера, Дубаи, нашти копиринена лен. Акава пандж шампионија катар накена, јак мукена. Ей!